badimo ba kwa Ndlovu re kopa go le go tlhoma lefatshe ka lelapa la Ndlovu gore matimo o ne a le mo Ndlovu a tswe kaofela re tlo le gapedisa lelapa la Ndlovu re tlo le kganyisa lelapa la Ndlovu re ntshe matimo kaofela a Ndlovu re kgatse ntlo ena Ndlovu go ntho tsa bone kaofela di tsene ka tsela ba kry-a yone mmereko ya Ndlovu ba feletse lone ntlo e ya Ndlovu re sa disturba le selo badimo ba kwa Hansho badimo ba Bethele re kgotlhela fatshe la matsatsi a otlhe gore re kgone go tsamaisa mosebetsi wa rona Jehova ke wena o re tlisitseng Jehova ke modisa rona teng tlhoka sepe amen. So you are starting now. It's a John Echo. Starting this ballet, go outside now. Okay. Okay. Much. Okay. So, go for the Oh, see, attend us. Okay. Siyatandaza futhi. Badimo ba fa Ndlovu le ba be disolo le matla kana tsotlhe le ba sireletse le ba fa yone tsela le nnete kana tsotlhe le tse go ntwa bone le roto tsa mangodimo kwa e sa boneweng yone e le roto e le motho ba ntshang badimo ba ka le ntsheng ka dipele ba lela ba robetse kana tsotlhe go tsa bone di siame le ntse ba kgona go itseleletsa badimo ba ka le ba fa yone mmereko le bana ba bone ba gole ba sa tsebe ntho tse dimpe Jehova ke wena modisa wa rona Jehova ke modisa wa ka ga ntho e nngwe le nngwe ga gona go le godimo bitso la go tshepiswe puso ga go ke thatso le rana la ka mosa le ka mosa
Ra tlo bona mme ene o le gore wa Jesse lapa. Okay. Mama Oza. Malume. Malume Oza. Itla malume, itla. Malume, itla. Itla malume. Mama Lumoza, sizamshaya into zakhe. Sabile manje. Sabile. Zamshaya into zakhe. Mama Lumo. Rona feditse. Feditse. Okay. Feditse video tsa rona, re di entse magolo. Mama. Ntho etsa mamodi mo. Ga je bole. E fedile. Ntho etsa mamodi mo. Le tlo go bala boroko. A je. E fedile ntho etsa mamodi. A je. Man. Ntho se wang. Ngathi kuye something ngayo. Bagolo baka. Ntho fedile. Re rapelletse. Rona bana ba modimo. Bana ba yang tempeleng kana go tsotle. Re rapelletse. Aiye. Ntho e tsamayang mo. Rapetse. O fedile. Aiye. Magundwane. Go ba le tsamayeng ka sheko. Batho ba mo Ndlovu ba lola ba go betse ka sheko. Modimo o ba feketse ka dio tsa hao. Le wena o na le tsela ya nnete e leng gore tla ba feketsa. E tla di feketsa something la yenga. Ingakuphi kuthi? Ingamona. Yeah. O tla di feketsa dintho tse tsa mamodi bantlo. Badimo baka. Lona badimo ba Ndlovu. Go ba le thuseng. Bana ba nnamfa gore le bone ba kgone go robala. Kana go tsotle. Dio tse di tla tsamaya. Ha le beile fela thapelo mo modimong. Dio tse di tla tsamaya kana go tsotle. Badimo baka ke nna le tsentse le re sireletsa kana go tsotle. Badimo. Nna ke thabanta kuthi. Lona badimo ba rona tsentse le re sireletse. Kuthi. Ngichangazi ngathi ngibona. Hayibo. Kuthi uzongibonisa. Ke thaba ufile. Hey, Molojoni. Mutshala ka mezi, akazi mezi yakho. Yini inkinga yenu? Yini inkinga yenu? Nifunani la? Nifunani la? La nifunani? Yini inkinga yenu? Ningabaloyi kwanina. Nifunani la? Kwanina ningabaloyi. Phumani la. Eniyathakatha man. Nibona abathakathi ningabathakathi. Phumani la. Phumani. Ningabathakathi kwanina. Nibona abanye abathakathi. Phumani. Nifunani lana. Nifunani. Awona umudimo umuntu. Family house le. Nifunani. Mina nifunani. Umalume mina umuntu wami. Nifunani lana. Umalume mina umuntu wami. Nifunani la. Nifunani. Nina nifunani. Hey ningabathakathi. Niyathakatha nani? Nibona abantu abathakathayo nina nithakatha. Nani niyathakatha. Nifunani. Ningazongikhosta. Ningazongifuna umphefumulo. Ningifuna umphefumulo niyazi. Yazi ningifuna umoya. Siniyazi okwempela. Nifunani la? Nifunani. Mami. Nifunani. Ay. Nifunani.
Kwanina niyathakatha, nibona abanye abathakathi. Fire! Nibona abathakathi, kwanina niyathakatha. Umalume kusho ukuthi ubulawe yini? Ubulawe yini umalume? Ubulawe yini umalume? Ubulawe yini umalume? Yithi umalume ubulawe yini? Umalume ubulawe yini? Nibona abathakathi nani niyathakatha. Nibona abathakathi. Nibona abathakathi nani ningabathakathi. Yana mole kasoletsa nesi. Nibona abathakathi nani mole kasoletsa nesi. Umalume ubulawe yini? Nifunani lana? Lona la tseba o lentse. It's a family house. Molongile. It's a family house. Mo gating. This house it's a family house. La nka tšhelete. O batla eng? Mama wena o batlang. Nna ke tlo thusa. It's a family house. Nna ke tlo thusa. Ka mo morao wa ntlo o batlang. Why have a rapella jarateng tse sa o bone It's a family house. This house is a family house. Bamenzeni umalume? Umalume bamenzeni? Mama. Umalume bamenzeni? Hona re tsene sepe sa lapa la lona. Umalume bamenzeni? Bothata ke hore lona. Umalume bamenzeni? Lona bothata ke hore. Umalume bamenzeni? Letella mahlozi. Letella mahlozi. Aswatelela mahlozi. Letella mahlozi. Lana. Nina nifunani lana? Nizolungisa. Futhi umalume ubulawe yini? Umalume. Umalume khona manje. Wena ufana ukuthi uhlale emuva. La. Bathini? La kaNdlovu. Ufunani la kaNdlovu? kaNdlovu. Ufuna kabani ke la kaNdlovu? kaNdlovu. Akusuka malume. Indoda kwisaphila musi. Sengisho ukuthi manje bafunani bona? Wena ufunani emuva kwena? Ufunani kuyathandazwa lo sizwa izinto ezihamba okuba kuhambe Emnyakazi kantweni ufunani la? Uzoyenzani? Wayuza ngalesikhathi uhlala emva kwamaroom. Ufunani la? Uzoyenzani malumekazi? Bengimboza yenzani? Wandlulele kanjani? Ngangifika ngathola ukuthi akunamali. Ngathola ukuthi akunamali. Mawundlula manje undlulele emuva. Washiya igate yonke wakhonza ukudlula egate wayemuva le kunenjani okuba nenja. Awusabinja. Thina sayisabinja wena uyisaba. Yisaba. Ayidlozi la Wandlula ubuyango malumekazi. Ayidlozi la. Yasaba mama. Idlozi la. Maro the day labantu uNkulunkulu wethu sonke siyamthandazela sonke siyamthandazela mara wena usile mama usile and uyitshela le ndoda yakho ukuthi lisile nonke Mama usaya kuphe emuva kanti Usaya kuphe emuva siyohlala nawe wosani uzohlala nami yo mama wosani uzohlala nami asimjoineni wosani uzohlala nami mama mina ngiyakujoina yasi ungamjoyina wosani uzohlala nami emuva wendlu wosani uzohlala nami ngibona ukuthi ngihleli kamnandi kanjani nakithi abalinja wayithi ke ngithi ngimthusa ngihleli kamnandi la ngihleli kamnandi kabi la ngihleli kamnandi kabi ayikho into engixakayo nje lana ngihlelele nje ngihlelele nje la ngihlelele nje la nje ngihlelele ngihleli nje kamnandi kabi ayikho into engixakayo ngihleli kamnandi kabi la ayikho into engixakayo ngihleli kamnandi kabi la ngihleli kamnandi kabi Thokoza Gogo la ngihleli kamnandi kabi Thokoza la ngale ngihleli kamnandi kabi manje uzohlala ngicela ukuphuma ngiyacela uphume nje ngegate ngicela ukuphuma nje ngegate mama ngicela ukuphuma Hami impela malumekazi. Uya futhi manje malumekazi. ngicela ukuphuma ngegate Ngicela umnyango le malumekazi. Aya bambeka sithandwa sabo ngicela ukuphuma Umalume ukuthi la siyathandaza ya umtshela umalume mama mina ngifuna ukwazi ukuthi ngalesikhathi endlini zabantu hayi mama umtshela umalume thandaza kuyathandazwa mama kuyathandazwa wena ovela endlini zabantu awuzobambeka mama
Zobambeka mama. Yabona thina mama siyathandaza. uNkulunkulu unanathi. uNkulunkulu lo simthandaza. Siyama sithi siyathandaza. Nathi siyathandaza. Ngithandaza ubugebengu mina. Gebengu. Yeah. Ubugebengu obunjani? Ukuloya. Leloya. Oh siyathakatha. Leloya. Siyathakatha. Uyaloya. Uyaloya. Siyathakatha. Uyathakatha. Uhambe emuva. Uyaphi manje Siyathakatha. Ngihamba emuva. Uyaphi malumekazi? Buyela lapha Buya. ngikhona. Buya. Buyela lapha kade ngikhona. Hamba. Buyela lapha kade ngikhona. Hamba. Buyela lapha kade ngikhona. Hamba. So mama yebo. Uyabuya malumekazi. Akahambe kanti. Hambeka kanjani? Koko ngeke ngithatha malume kanti. Buyela ngale back. Buyela ngale. Ungaphinda ubuye la. Ngiphinde ngibuye. Abantu bafuna umsebenzi. Yo. Ngathi funa ukuphela igate malumekazi. Mama bale matamakana ngicela ngiwatsiba. Hayi lona. Hey, ngathi push abantu abayi5 ngiyi1. Hey. Ulanda gate. Asifuli gate mama. Ulanda gate. Hamba. Ulanda gate. Hamba mthakathi. Hamba. Ulanda gate. Hamba mloyi. Ulanda gate. Mama sicela uhambe please. Ulanda gate. Asifuli gate. Ulanda gate. Asifuli mama. Wangavuli gate. Dozo siyathandaza ngijako mama. Ulanda gate. Siyafuna ukuthandaza futhi. Ulanda gate. Sifuna ukuthandaza. In Jesus name mama. In Jesus Christ. In Jesus name. Hamba. Ulanda gate. Hamba. Chibusiu batho ba baholo yo. Batho ba baholo. Ntho e tselang mona ke ntho e ngata la bona gore motho ke ene ntlong ya batho ke yo o ntse o rapelwa re motho ba ka morao wa leiwane sa tswa ye batho ba tshware ya ntlong tsa batho ke ba tlo bua maka wa only to find out mo ntse gogo a ntse a rapela mona o thola gore ke mosadi wa malome mo jarateng yo ka mo morao wa ntlo so kona na tlo tswa rona sa ntse go tlwa makundwane o ka se bo go matha makundwane gore batho ba ba lokela rata ka ofela se ile bosiwa ne so ska ile bosiu jwalo ke kopa fela o botsa gogo so ska o le so motho moholo o tshore o re abe a tle so mme le baka le lebaka ke thapelo le mogaso wa rona sentse na sentse a ifitlhise ha re bitsa badimo ba mo re bitsa badimo ba rona na sentse ntho e etsahalang mo jarateng e fitlhe motho a ifitlhise ba shota ba shota go tlile one mara ska o rapetse so tsho ba safe bona ba safe le le gundwane le re ka sweleng teng wa bona go ona neng wetsa dio tsa hae wa acta dio tsa hae so ya no di a moja di tlo moja ka o sana o tsoga a le pharakan modimo motona modimo ho se ha motho a re praise the lord ha ba bua ka ntate modimo ha ba bua ka ntate modimo ba bua ka ntho utlwalalang le gona batho ba apere masela tjena ha re apere masela ra tseba go modimo teng re bereka modimo jwale mme o ene ntho tsa hae di a moja and o dula ntse di moja until a kopane le a tsamayang le ene ba bangata a se motho o one ba bangata so ntho ya hae e tlo fetsa ke modimo okay batho ba baholo
re fella mona bona e ka mosebetsi le thabile noma ngenza Ayo, hey. Sibonela amagundwane. Abaleka. Akathandaza umama. mhlanje noma ngisanga so indaba kamalumekazi manimbona ngithi Umalumekazi siqedile ngaye. Uphelele njengoba lapha uphelele. oh uyathola okay go ulande gate batho ba baholo ya gona tsela e fela mona ke a le rata kaofela e re fela re sieng batho ba baholo mona ka hlompho le boikokobetso ba kene mo ntlong ke thabela fela ha o ne ba bone ga o rapelwa makundwane a etsa eng o lla makundwane ke thabela le gore le ntse ba rapela re thotse mamalume ka mo morao wa ntlo ntate modimo na le maatla batho o itse motho sa tshepeng ntate modimo ke re nna fela starting from today tsamao lo itukisa motho lo tshepang ntate modimo man ke tsela le nnete so if le lona batho na le batho ba nanang ba ntshebeletseng o re dintho ha di etsagale di a etsagala mpotse ko o jwetse se ka ke sebetsa ka batho ke a tsepa so batho ba baholo ke a le rata kaofela le se ka lebalang gore itse ke eng le re latelele channeleng ena le di-promotions sa ka tsa bo di-pocket broker le di-shebeng le di-instagram mo lo ke le di-080 hashtag motho moholo yes baby le nlateleleng facebook kwa le ko bo tiktok ke a le rata kaofela batho ba le instagram ha le batla di-updates blue teng ke tla le bona guys ke a le rata ka le bona le next episode sale ke sebetsa today yes baby